Nā, mō te whakakorikori i te tinana, kāre pea i kō atu i te salsa me te zumba. I haere atu a Hinerangi Goodman ki te rangahau, he aha te pai o ēnei momo kanikani ki te Māori. Āe mārika, e kore he kanikani pēnei rawa atu i kaha whāia ai e ā tātau wāhine tamariki mokopuna, te kori nei me te mea kāhore he ao i tua atu. Me te aha ka kite koe ahakoa ko ngā taitamawāhine, taitamariki Pākehā mai, Māori mai, ā, koinei te kaupapa. You come in here and we're all shapes and sizes, all ages. And it's just thoroughly enjoyable, thoroughly enjoyable. It's like an addiction, honestly. I tae mai ēnei tūmomo kanikani ki Rotorua nō ngā whenua o Cuba ki tāwāhi i te tau kua hipa atu, ā, me te aha he maha kua taka ki raro ki ō rāua wairua ihi. I haramai rātou o taku moho, mātou katoa i runga i te te hiahia ki te ako i wēnei tū, ki te whakaheke i te taumaha. Just heaps of fun, meet other people, good health. Skin complexion. Roll whatever you want to roll, even your lips, roll it. Ha, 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 Mō te 5 tāra te utu, he nui ngā whakamihi ki ngā kaiako 12, nā rātou nei te kaha ki te kawe i tēnei kaupapa. Nā te kaha tonu o nā wāhine nei, hai kite koe i a rātou e mahi ana. Ā, kua whiwhi tohu katoa rātou katoa ki te whakahaere i tēnei kaupapa. Pēnei i a au nei, kāre hoki e kore a ngā rā kei te tū mai, ka kite koutou e paku haere ana te tinana o tēnei. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.